Sound check. Sound check. Mayap a abak pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu ning Oratio Imperata laban king COVID-19. Siklaud tamu pu. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipunlugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap para karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Santa Rita ning Cascia. San Agustin. Patulunan ming Santa Monica. Lukluk tamu pu. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiestan ning banal a pamilya. Kambe da pu ding kekatang pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intensyon. Kapasalamatan da pu ding kekatamung sponsors, di Brother Edmond and Sister Lolet Rosero and family, Brother Noel and Sister Tess Hipolito and family, Brother Ryan and Sister Jen Gonzalez and family, Brother Ray and Sister Maricel Ramos and family, Sister Evelyn De Castro and family. Antimuring kapasalamatan da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Roland and Evelyn Mateo Yadao, Jesse and Det Kiambao. Para king aldo nang kebaitan nang Elmer Bundalian. For the successful eye surgery nang Noel Navarro. For the successful board exam ng Paul Reginald Yadao. Special intention ng Ronald and Agnes Lau and family, Joe and Rose Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan nang Teresita David. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Domingo Senior, Domingo Junior, Erlinda, Jose, Emilio Senior, Soledad, Manolito, Clarita, Alfonso, Rosita, Pablo, Norma, Jimmy, Kirby, king keyang 40 days. At ding maldang kaladwa king purgatorio. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. At Merry Christmas pa rin. At metung a masayang piyesta da ring pamilya. Ngeni pu gaganakan taya ing piyesta ning Banal a Pamilya king Nazaret. At ba tamung abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, manahimik ta pa mu bang surian ding kekatang sarili, bang pagsisian ding nanumang kasalanan gewa tamu, manyad tamu pa mung tawad at pakalulu king Ginu. Laus lub tang ining hepsing pamanyising kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung mina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, panigayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, panigayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, panigayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, panigayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Ibpa karing banua, ali na lang king sabla, inutus meng yatung pabalbie at kironan mu iting kayapan kapamilatan ning pamaglalang mu king pamilya ning tau. King pinandit ning kaselisayan, inyang ing sabla makasadya na Tinubud me ing Anak mung mamale king panaun, mamintu karing batas ning bie ning kekaming yatu. Ituru mu kekami ing kabanalan ning makataung lugud. Ipakit kekami ing ulaga ning bie pampamilya, at saupan mu kaming mibie-bie king kapayapan busal ding sablang tau. Ban makirake kami king bie mu manggaman king alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Mebuktut ya i Ana, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Samuel ing lagyung binie na king anak, uling ngana, "Binie ne ning Ginu kanaku." E ya tinuki i Ana, inyang minta ya i Elkana at ing mabilug nang pamilya, ban miyain king ain a sakripisyung yayain da balang banua, at ban tupad king pangaku na. Ngana king asawa na, "Ituki ke ing anak arapan ning Ginu, potang miyawat ne, at karin ne manuknangan kabang bie na." At inyang ayawat na ne, tiki ne king Silo. Magdala yang metung a torung 3 banua tua, 36 a litrung arina, at metung a lulanan atin alak. At dela ne ing anak na king bale na ning Ginu, karin king Silo, agyamang anak ya pamu. Kaybat ding kinatat ing toro, dela re ing anak kang Eli. Nganang Ana, "Mayalang galang na ku mu pu. Aku pu itang babaing makatalakad siping yu, at menalangin king Ginu. Oyni pu ing anak a inawad ku king Ginu. Pekiramdaman na pu ing inawad ku. Ngeni aku naman pu babie ke king Ginu. Kabang mabie ya suyuan ne pu ing Ginu, miyabie ne ngeni king Ginu." Amanu ning Ginu. Kapalad dareta king templu mu manuknangan, O Ginu. Kapalad daretang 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 king templu mu manuknangan, O Ginu. Kalagu na ning templu mu, Ginung mayupayang tutu, sabik ya at mau, O Ginu, ing kekang talasuyu a miras kilub ning bale mu. Magkanta yang matula ing mabilug kung pangatau para king Dios a mabie. Kapalad daretang king templu mu manuknangan, O Ginu. Kapalad daretang king templu mu manuknangan, O Ginu. Kapalad dareta king templu mu manuknangan, keka magkanta lang kapurian a alang kawakasan. Kapalad daretang manalig king kekang sikanan, detang lubus bisang miras king Sion. Kapalad daretang king templu mu manuknangan, O Ginu. Kapalad daretang king templu mu manuknangan, O Ginu. O Ginu, O Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu sa ing panalangin ku. O Dios nang Jacob, dalangin ku pakiramdaman mu, Bendisyunan me, O Dios, ing ari ming talagapalwalu, at maging maganaka ka sa anti nang ya ing ari a kekang pinili. Kapalad da retang king templo, anung nang anu Ginu. Kapalad da retang king templo, anung nang anu Ginu. Kapalad da retang king templo, anung nang anu Ginu. Kapalad da retang king templo, anung nang anu Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud na ning Ibpa kekatamu. Tune na katang kaluguran. Inya mayayaus tamung anak na ning Dios. At king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan nung inya ing yatu, e na katamu akilala, ya ini. E ne akilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan anak na katamu ning Dios, oneng e pa malino nung nanu ing kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, maging kalupa taya, uling akit tamu ing tune nang kabilian. Pakamalan kung kakaluguran, nung e na katamu liligaligan ning kekatamung konsensya, panatag tamu pilubluban makalapit king Dios. Tanggapan tamu ing nanumang aduan tamu king Dios, uling pamintuan tala ring utus na, at daraptan tamu itang babie tula keya. Iti ya ing kautusan na. Maniwala tamu king lagyu ning Anak nang i Jesucristo, at mikakalugud tamu, antimo ing inutus nang Kristo. Ing mamintu karing kautusan ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman, manatili ya keya. At king kapamilatan ning Espiritung babie na kekatamu, abalu tamu king manatili ya ing Dios kekatamu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam kami karing amanu ning Anak mu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua, pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus, ban tumagun king piesta ning pamaglagpus. Inyang labi ne ing aduang banua tua i Jesus, mekipamiesta la, antimo ing sadya rang daraptan. Kaybat na ning piesta, minuli la. Oneng pepailakuan ya Jerusalem ing anak a i Jesus. E ra pansinan iti ding pengari na, inisip da king kayabe ra ne king grupu ra. Pepatingapu na lang maglakad inyang apansinan da king e re kayabe. Penintun de karing kamag-anak da at kakaluguran, oneng e re ikit. Inyang migbalik la Jerusalem, ban panintunan de, king katlung aldo, ikit de kilub ning templu, makalukluk yang kayabe ring Judio a talaturu, makiramdam ya't mangutang karela. Mengapamula la ring sablang mekaramdam kang Jesus king kabiasnan na at pakibat. Mipamula la ring pengari na, inyang ikit de at nganang ima na, "Anak, obat depatan mu kekami iti? I tatang mu at aku, migaganaka kami king pamanintun keka." Pekibat na karela, "Bakit penintun yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku?" Oneng e ra intindian ing buri nang sabian. Kayabe reng migbalik Nazaret i Jesus, meging mapamintu ya karela. Sinikap na ngang Maria iting bage king pusu na. At dinagul i Jesus king masanting a pamikakatawan ampon king kabiasnan. At katanggap-tanggap ya king Dios at karing tau. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pasibayu pu at Merry Christmas. At masayang piyesta da ring pamilya. Talakad na mu pu ring sisimbang metung a pamilya kekatamu. Atin bang sisimbang metung a pamilya? Talakad na ko mu nung atin. Piyesta ning pamilya e. Dapat pamilya lang sisimba. Ato reng pamilyang sisimba, ita pamilya la. Pengari pung metung a anak ko. Ninu pa keto, pamilya la pu reng anak. Palakpakan tala pu reng. Mayap a oras kekayu. Kasi piyesta ning pamilya, kanya-kanya talakad king pisamban e. Bali, o, metung ku pung ami-miss yan keng bie ku anting pari. Kasi malagad na kung makasimbang abe ko reng pamilya ku. Ing pengari ku, kapatad ku. Uling anyang anak ku pu, meragul kung patse Domingo, simba keng maranun, tang alas 6. Kami ngan, kaybat na niti keng bulugan, atyu na ke keng basketball court. Kayabe mi tatang, ba-basketball kami. Panagpanapun pa, mag-tennis ku pa kanta nyang anak ku e. Makanyan ing routine mi. Akit mu kanita, makanyan mu naman kekami Florida. Mikit-ikit kami reng pami-pamilya da reng, pami-pamilya da reng kaklase ku, reng kaluguran mi, pamilya lang lulub pisamban. Ngeni yata, balamu mebawas na ita. Kanya-kanya na lalakad deng pamilya, nung nukar la bisang munta. Pero maragul ya pu para kanaku personally, ne, keng experience ku anting pari. Maragul ya pung impluensya keng pangatau ku, keng pangapari ku. Tali pu, yan ing buri ku patse atyu ku US, kasi abe kung pasibayu reng, dome wala ne pu i tatang ku. Nang kai karin-karin mismu, pamilya keng munta, abe ku reng kapatad ku, pampangunakan. Ing kai man makiabe keng misa. Bisa, buri ku, panandaman kung metung ku kareng sisimba. Nya sisimba ku pung abe, abe ku reng pengari ku kanta. Tinipin pu, ne, ing sentru na ning bie ning metung a pamilya, dapat ing Dios. Durut ya ing bie na ning metung a pamilya, dapat king miglalang. E king politika, e king business. Lalu na e king monkey business. Nune king Dios. At magumpisa ya pu siyempre ing pamilya, kareng miasawa. At ing pamakiasawa, magumpisa ya king kasal. Siyempre, ngeni pu, miyabe na la mu, ala nang pakasal. Pakasat na la mu. Kasal sa banig, ngara. Pero normally pu, agumpisa yang umpisan ding relasyon king kasagraduan, kabanalan. At ini marap la king Apung Ginu, para pabanalan na ning Dios ing relasyon ding miasawa. Ngeni pu kasi, mas marakal lang pupunta keng Kasiping, munisipyu, kesa keng pisamban. Dintang ing panaun at balamu reng tau, mas pagpakasal lang civil kesa keng pisamban. Anya pung anak ku, e, makanyan e, malagad la ke civil, halos pisamban la. Makananu kasi, patse kinasal kang pisamban, automatic, legal ne. Atin na kang papel keng munisipyu. Oneng, patse migpakasal ka keng munisipyu, e ne kukober ing pisamban. E pa rin mipabanal ing relasyon, diang linub ka keng munisipyu. Pero legal ya. Pero patse linub ka pisamban, migpakasal, e ya mu legal, sagradu ya pa ing relasyon. Anya sukat pu ing balang pamilya, makanyan, mipapabanalan la at pabanalan la, umpisa king sakramento ning kasal. Na sana pin mibalik pasibayu. Ining pamanduku da ring sabla king Ginu. Uling ing kasal pu, misan duduku tamu, pailalam tamu upaya king Dios. E tamu kakawani bubukud. Nane, king pamagkasal, buri sabian, buri mu ing Apung Ginu, abe me king pamaglakbe ning bie talasawa. E ya makakawani ing Dios. Dali pu sabian ku kareng kakasal ku, patse mikasal la, kebat mung kinasal, king pisamban, e malakwan ing Dios kening pisamban. Umpisa na ning kayabe ing Dios. Kabang-kaba king bie talasawa. He will be with you till the end of time. Amen? E na kalupa patse kinasal ka king munisipyu. Ta bakit? Tukyan na ka ning mayor, tukyan na ka ning judge, abayan na ka ning konsehal a mengasal keka. Ali, pero king pisamban, ing Dios a migpabanal keng relasyon yu, kayabe ye kabang-kaba king bie talasawa. Bang kanita karin, ibait no ning Dios ketang mipabanal a relasyon ding banal a bie ding anak. King kapamilatan deting mipabanalan miasawa, asahan tamung dagal lang mangayap, matinu, malugud, at nganapin, kasiya-siya sa Diyos ang mga supling nila. At sabi ku pin pu ing bie talasawa, magumpisa ya king kasal. Bali pu, ating metung a tau, minta ya king parokya bang magpakasal. Nya, pekiduang ning pari. At ngana nining magpakasal, "Father, magpapakasal po sana ako." Ngana. "Magkano po ba yung kasal?" Ngana. E, aliwa ya pu sistema ing pari. Ngana ning pari, "Iho," ngana, "ang bibigay mo sa simbahan, depende sa itsura ng mapapangasawa mo. Kung maganda siya, siyempre bibigay ka ng mas malaki-laki. Kung medyo hindi gaanong maganda, eh, katamtaman lang. At siyempre, kung medyo walang itsura, eh, dapat, ano yan, bagay yung ibibigay mo sa itsura ng mapapangasawa mo." "Ah, ganun po ba, Father?" "Oo, ganyan." "Sige po, magbabayad na po ako. Maganda po ang aking asawa. Eto po, magbibigay ako ng 20,000," sabi niya. "Kasi po, maganda po ang aking asawa." "O, sige," sabi ng pari, "bukas magbabalik ka, balik ka dito. At sama mo yung asawa mo para mag-apply na kayo." At migbalik la pu kinabukasan. Dening, ing lalaki, abe ning maging asawa na. At ikit na, 20,000 ing binye na. Wa pin, nang ikit ne ning pari, "Tama, ang ganda-ganda nga ng asawa mo. No, anong bagay itong 20,000 para sa kanya?" At atin na naman pung mintang aliwa, para magpakasal, metung ya namang lalaki. Sinabi, mengutang ya, makananu ing babayad king kasal. "O, kumporme sa itsura ng mapapangasawa mo." "Ama, magandang-maganda po ang asawa ko." At meme yang 30,000. Kinabukasan, ikit ne ning pari. "Talaga, oo. Eksakto yung binigay mo. Napakaganda ng mapapangasawa mo, iho. Napakapalad mo." Kaya pu atin dintang aliwa, magpakasal ya naman. "Paano po yung bayad, Father?" At sinabi na ning pari, "Depende sa itsura ng asawa mo." "Father, ito po yung akin, 50 pesos lang po." "Ay, bakit naman 50 pesos? Ganun ba kapangit ang asawa mo?" "Ay, kayo na pong sabi, kayo na pong bahala, tignan niyo na lang po." No. "O sige, bukas balik ka. Dito na yung 50 pesos. Sige, yan." Megbalik ya kinabukasan. Nang ikit ne ning paring ang asawa na, kinorner na itang lalaki, "Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka. Ito yung 25 pesos, sukli mo. No? May sukli ka pa, iho." Bisa, buri yu pu makanta ing gawan ta king kekatang parokya. Kumporme king itsura da ring asawa yu, ing de yu king pisamban. Pero bali pu king pisamban, uling keni ya pin ing sentro ning bie tamu, e pwedeng e ta magdaun. E pwedeng e ta mamie. Magumpisa niyang ing tau kinilala king Dios, parti ne ning pamaniwala ning tau, ing pamag-offer. Agyang mitsa menunu kayu, mag-offer ko keta lalam yung ketang gulut ning bale yu, mag-offer kong matuling a manuk a linitsun. O, papag-offer da kayu. Parti ne itang pamag-offer. Saka te ka bisa mag-offer ka, nung kapasalamatan ya man ita, nung manyawad ka man tawad, o nanu man ing kekasangkan. E ka pwedeng mag-offer king Dios. At ini pung kekatang first reading, yan ing papalad na. I Ana keni, mika anak, in-offer ne, mig-offer ya king Dios. At ngana ketang paring rungut na keni, "Aku pu itang babaing mengadi kanta, manyad ku pung anak, kasiping yu ku pu kanita e. Ngeni pu, ini na pu ing anak ku, o, dinan na ku pu ning Dios." Bali ing gewa nang Ana, mig-offer ya ketang pekamaldiling pwede nang i-offer ning Hudyu. Metung yang toro. Metung yang toro. Kasi pu, kaya la rin e. Ing pekamaldili, toro, kaybat tupa, kaybat kambing, kaybat batu-batu, kaybat atin pang pati-pati. Mamili ka karin. O, iya pu, pekakamal-kamal na itang toro. Siguru makanyan karagul a kapasalamatan. At aliwa mu ing toro ing in-offer na. Ing binie na ning Dios kayang anak, in-offer neng buu kaya. I-offer ne ing anak na, bang king kakaba ning bie ning anak, ala yang aliwang suyuan a Dios, nune mu iya. Nune mu ing Dios a kakatas-katasan. Dinaun ne ing anak na maging talasuyu ning Dios. Iya na kabud, yang inyad nang mikanak ya, kaybat iya na kabud, tebili ne pa, para idaun ne king Dios. At kekatamu pu, sana lawen yu makanyan mu naman. Potang atin kong babie king pisamban, e yu babayaran ing kekayung, o na, serbisyu na ning pisamban. Uling alang bayad ing keng pisamban, alang bayad ing grasya. Patse megpabinyag ka, kalupa ne naman ini. O ining i-offer mu king Dios, anting kapasalamatan king Apung Ginu, king tinggap mung grasya. Mikayanak ka, e ka wari pasalamat. Kaybat ngeni pabinyag me, daraun me king Dios. Kaybat makitawaran pa. Kaybat damdaman mu pa ing matsurang asbuk kareng aliwa. Magwalta ing pisamban, ngara. Magbisnes ing pisamban. Bagkus magkanu ing ibie ra keng pisamban, mas maragul pa itang reception. Potang kwentan mu ing mas maragul pa ing tataya yu keng wedding e. O te yu kwentan ing tataya keng wedding, katiting mu ing milulub keng pisamban. Pero ining offer yu keng Apung Ginu. O ining kapasalamatan kaya kareng tatanggapan a grasya, lalu na king, keni ing grasya da reng anak yu, ing mika anak kayu. Inya sukat makanyan tayu pung lawen. Ini, ing nanu mang babie yu. Nya pota pung mag-offer ku keni, o ining, ing simbulu ning mismung, balamu papakit ing babayaran ing utang a lub king Dios, kapamilatan na nini. Pero again, e ya bayad. Nune, it's your offering. At ing kutang pin, just how much can you offer to the Lord? Makananu karagul ing yampang yu king Apung Ginu? Ing banal a pamilya, tutu, meg-offer la naman. Talipun yang anak Jesus, ing rugung agyu da reng pengari na, two turtle doves. So, offer ya karetang kalulu, meg-offer la pa rin. Ketang abut ding agyu da. Pero migit ketang offer dang ita, what they really offered, aliwa mu itang turtle doves. Mary offered her life, total life to the Lord. The same thing with Joseph. At lalu na pu ing Apung Ginu. He offered everything to the Father. At kekatamu naman pu, e sapat itang o ita ming babie mu. Kulang itang nung nanu mang do-donate mu. Nune sukat ing tune tamung yampang king Apung Ginu, ing buu tang pangatau. Nanan meng i-offer ita, dyang maragul ya pa presyu. Nung kalulung pisamban, baluktut ka pang gagawan. Mamurait ka, manloko ka, manggulang ka, manyira kang kaparang tau. O, dyang pekaragul-ragul me ita. Ikatula ne wari ning Dios. Ngana pin, mas buri ku pa, ngana ning Dios, ing pusung mapamakalulu kesa ketang yampang yung ain a durulukan. Mas buri ku pa, ngana, ing meging makatarungan kayu, meging patas kayu karing kaparang tau, kesa keng meg-offer kong makanyan, dadamusakan yu naman katuliran deng kalulu. Sasaliwan yu la 25 pesos para metung, makanyan ya. Verse 7, masyadu yang bababa ing dangalan da. At kekatamu pu, ini, e sapat itang binie tang ita. Dapat itang binie tang ita, larawan ya ning sarili tamu. At daraun tamu king Apung Ginu. Kalual ta king pisamban, itang pamagdaun a ita, misundu-sundu ya king sablang daraptan tamu. Uling karin taya lalung mas parangalan at paligayan ing Dios. Yang kabus dinaun me kanita, magkanu ya man yan, makataid ya ing pangatau mu, karugtung ne ning bie mu. Nanu man ing gawan mu, o ita ing offer mu, asin ing buri tang bildug mu keta king Dios. At siyempre, ma-offer ta waring kasuklam-suklam king Dios, ngana pin. I-offer me ing kapamuraitnan mu. I-offer me ing pamagloko mu. I-offer me ing pamanako mu. I-offer me ing paglokan mu reng tau. Ali. Ing i-offer tamu, itang makatula king Dios. At ini pin, nya pin pu, e sukat mapapitna ing katawan tamu. Ya pin pu kasing problema tamu, itang Katoliko yan e. Balamu, aparte itang spiritual activities tamu keng everyday activities tamu. Balamu keni, mangadi ka, magnobena ka, sisimba ka, keni ka Katoliko, keni ka Kristiyano, kalual, e mu na bala nung panugali mu. E pwedeng makanta. E pwedeng putut ing pangatau tamu. E pwedeng makapitna. Dapat buu ya. At incidentally pu, the meaning of sacrifice. Sacrifice from the Latin word sacer. Ing kabaldugan na pu is whole. Whole, W-H-O-L-E. Whole, buu. Kumpletu, ganap. So, sa patse megsakripisyu ka, it is your whole life that you are offering. Ita ing kabaldugan ning sakripisyu. You are offering your total life. Na kekatamu pu ating Katoliko, yan sana, ne? Nya agyang pu keng nanu mang gawan tamu, political life, social life, emotional life, dapat buu yan. Nanu mang mayakit keng bie tamu, talagang tune yang daun at ikatula na ning Dios. Amen. Ngeni pu, kekatang ipasiag ing kekatang buung kasalpantayanan king Dios. Nga ta sumabi, sasalpantaya ku king Dios. Dinalan king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting kapiesta ning Sagrada Familia, manalangin tamu para karing kekatang pamilya, para karing kayanakan at makatua, at nga tamung sumabit manalangin. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding anggang kayanakan king yatu, kamtan da ing sablang pamangan, lingap, at lugud a kailangan da. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding magbabaing tau at magdadalaga, asugpu ra ing karelang duda at kabiguan. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding pengari, akua rong aintindian ding kayanakan, at ila naman, intindian do ring karelang pengari. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding ustu na edad, manatili lang anak a pusu, at e magumpisang miyabie king milabas. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding masulung na edad, e ra takman ing pamagdili-dili, at milako kapanaligan, malingap la sanang mitmung kagalangan at lugud. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban itang ngan, mika agyu tamu miyabie-bie payapa kayabe ning metung at metung, kambe nang Kristong mibubuklud kekatamu king lugud. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ngeni pu aduan ta ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, dala me na kami ning kekang pamilya, saupan mu kaming mibie-bie anting kekang anak, king metung a kasalpantayanan, metung a kapanaligan, metung a lugud, ngeni kapilan man. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magpila tana pu king libutad. Meging banal, o Benging Juan, sablang ikit na, ding mababa, inas no ning Dios, ing danupan kinapsi na, purian ya ing Dios. Ginung Jesus, salamat pu. Pusu ngeni miptulang-tulang. Bie mi ngeni mipnu nang diwa. Salamat pu, aleluya, ligaya king Dios. Benging banal, o benging nuan, benging tahimik, bengi ning lugud. Ginung Jesus, Anak na ning Dios, mibait ya, aleluya, purian ya ing Dios. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ning kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, tanggapan mu iting sakripisyu, at king kapamilatan ding panalangin nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, at ing esposo nang Jose, pisan metungan mu sana ring kekaming pamilya king kapayapan at lugud. Iti adwan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti kakatman mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayakit yang anting metung kekami. I Kristo ing Anak mu, bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban yang ating sablang bage king kayang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie. I Kristo datang yang, datang yang, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ding mikakapatad, masia tamung ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ning Kordero ning Dios, ning milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung makasintanggap keya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot egkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu. Panalangin king Banal a Espiritu para kang Synod on Synodality. Itamu ngan pu. Makatalakad kami arapan mu, O Banal a Espiritu, abe-abe makatipun king lagyu mu. Ikang bukud mung talataid mi, abayan mu kami, mamale ka karing pusu mi, ituru me ing sukat ming dalanan, at nung makananu mi yang pamaralanan. Mayna at makasalanan kami, e mu kami pabustan maging panibatan ning kaguluan. E mu paburen idala na kami ning kamangmangan padulung king maling dalan. Ni ing pamangabiran ilisyan na la ring dapat mi. Akit mi ya sana keka ing pamisan metung mi. Ban kanita makapaglakbe kaming miyabe-abe, painturu king alang anggang bie. At e kami malili king dalan ning katutuan at ning matulid. Iti ngan aduan mi keka, a manigobra karing sablang lugal at panaun, king kametungan ning Ibpa at ning Anak, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. Alang anggang Ibpa, pagnasan ming mibie-bie anti ri Jesus, Maria at Jose, king kapayapan kayabe mu at ning metung at metung. Iti sanang pamakinabang, pasiknangan na kaming marap karing kaligaligan ning bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka mu pu, bukas pu atin pang misang abak, alas 7, pero pang Martes ampong Miyerkules, mag-off ku pa mu pu, ne. Ibawi ke pa ing puyat, ne. Bang Thursday pu, pwede ta na kanta. Siguru mibalik na pu ing energy level ta kanta. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Mayap ing miyabe-abe tamu bilang pamilya ning balayan ning Dios, at manalangin kambe ning banal nang pamilya ning Nazaret para karing pakamalan ta ngan, ning kekatang pibale-bale, ning kekatang pamilya, ing komunidad Kristiana, ing pamilya ning kekatang bansa at balayan. Bendisyunan na kata ngan sana ning Dios at papanatilian na katamung misasanmetung, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat. Mayap a oras kekayu ngan. Merry Christmas, pasibayu. Happy Family Day. Thank you. Pasku na, Pasku na, magsaya ya ing yatu. Pasku na, Pasku na, mibalik ya ing Ginu. Pasku na, Pasku na, tumula lang pusu yu. Mibalik ya i Jesus, ing kekatang mengabus. La, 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 la. Ing baryu at puruk, abe-abe king galak, marul makasabit at mialiwang gaya, kalame at sumat at mialiwang pamangan, isadya ta na la karing sablang bisita. La, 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 la.